Historia kierową powiem jest trochę smutno. Rozchodzi się łota kiecka, łote szaty. Te szaty, że dostała od osoby, którą na szczęście żyje, ale poprzez osoba, która nie żyje. To było tak, wiecie, jak ktoś jest zdrowy, to nie chodzi do szpitala. Nawet jak idzie kogoś nawiedzić, to tak patrzy się stracić. Kupić te banany, nie? Te kompoty, zakurzyć we handlu i się stracić. I jak nikt mu nie umarł, no to też nie chodzi na cmentarz, bo też tam nie ma co szukać, bo czas chorowania, czas ludzi zdrowych, czas umierania, czas życia. No tak się złożyło, że ja musiała być, ale nie ja jako pacjent, no jako bezucher odwiedzający, musiałam być w szpitalu onkologicznym w Bielsku i tam widziała mnie kobieta, która była tam operowana i przedstawcie się, ona akurat znała mój kanał Bify.pl. To były początki mojego kanału, było to 1,5 roku temu prawie, że. I ona tam się mierzło i widocznie chodziła po tym YouTubie, znodła ten kanał i oglądała pora odcinków. A że być Bielsko, no to tak raczej oni inaczej gadają jak my, na pewno nie są to Ślązoki. No to ja się bardzo zdziwiła, że ta kobieta w ogóle jakoś mnie tam rozpoznała i potem, kiedy ona już wyzdrowiała, a osoba, o której była, no niestety odeszła na ta drugą stronę, przysłała mi przez drugie osoby takiecka, bo się pokazało, że to jest aktorka. Ona już była na pensji, ale ona miała doma pełno rozmaitych takich pięknych swoich kostiumów, no też tak mówią śląskie. I ona mi sam ta piękno kiecka, kiedy grała jakoś taką kobieta z lat 20, posłała przez tam kolejne jakieś osoby, nie? No ja się wam przyznam, ona sam szeroko wygląda, ale bo z tyłu rajszta śluz to mi tela brakuje, bo wiecie, śląsko-baba to jest rubobaba, ale to nie o kiecce, żebym chciała padać. I no o czymś zupełnie innym. Tam przeca byli ludzie, którzy wiedzieli, że ona już tak krzyżyk na nich los postawił. Złośliwie powiem, że od kiedy lekarz leczy, żeby wyleczyć. Tam większość, żeby leczyć, nie żeby lekować. To tak coś na ten temat wiemy. Ale one tam wszystkie na tym oddziale mieli takie uśmiechnięte twarze. Takoby się z czegoś radowali. I do dziś mnie to zastanowią, z czego.